Tere! Ma olen Sandra Eerik ja ma olen 10. looduse klassis. Ma olen aktiivne, sõbralik ja positiivse mõtlemisega. Mulle meeldib laulda käia kergejõustiku trennis, tegeleda hip-hopiga ja natukene õppida. Ma õppisin Põiga põhikoolis. Seal olin asepresident, mille raames aitasin läbi viia mingeid üritusi. Selle aastal on mul plaanis korraldada iganädalasi mitmekülgseid üritusi. Me ei hakka teile lubama tervet maailma, sest see teeks me just valet jah. Kuid ma aitan teie häälel jõuda koolijuhatusse ja võitan teie soovide eest, kui tahes suured või väiksed nad on. Samuti tagan ma teile õpilasenduse koostöö, mis annab sulle organiseeritud üritused ja põneva koolielu. Vali mind! Do it!